Ka hmurka nih a lo caah dawtnak a chim kho lo. Cucaah ka ṭap tawn. Bawipa Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmurka nih a philh lo zongah fa ka thiam. Na ca ka te thla ka si zungzal lai, na zulchia ka ngei, dawt ka duh lai. Chin ram kan chia. Minung fimnak nih nun a thleng lo, minung thiamnak nih a thleng thiam lo. Caan a rau a si. Ni ah mi kong sung leng Satan ral do in kal lio ah an ta. Hello, Siampheis thazaang petu nulepa unau vialte hna dam in nan um cio lai tiah zumhnak ka ngei. Siampheis in lunglawm tein kan i ton hna. Nihin kan program cu aho paoh nih kan theih ciomi hlasatu ahcun hlaphan hlasatu lawng si lo hlaphantu hlaphan hlasa te Pathian lei in te kan biaknak kong he pehtlai in kan ruah si ahcun biaknak lei kan ruah si ahcun biatak tein kan theimi Reverend Thomas Tial Uk he biaruahnak kan nei lai i tuni kan ruah dingmi hi paoh nih khan live a zohmi Chincup a dawimi nih cun kan nan theih dih ko lai tiah zumhnak ka ngei i Gospel Song of Century laksawng a cotu a si. Hi kong he pehtlai in kan ruah lai cun hla tampi a phan a phuah i cu zong cu zeitindah a phan ning si cun a phanmi hla vialte lakah a hmuh ning ti zong kha amah pumpak a ruahnak le a phannak a hmuh a chanmi a sullam te zong kha a ruahnak biaruahnak kan nei lai ca khan a hramthawk a dong tiang caan na kan hmanpi ding kan sawm na. Keimah ka min cu Nipar Hlawn Ceu a si. Siseh, ka pa tu bantukin caan na kan pek caah siamphei sinin na cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh i cun zahan ah laksawng na comi zongah khan kan lawmpi tuk ti. ti zong kha van chim ta ka duh. Si, ka lawm tuk sian phei si bantuk biaruahnak nan kan ei ca keimah zong nan cung lawmnak chim cawk lo ka nei. A kan zohtu vialte zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amen. Seh, biaruahnak lei kha van ot ko selaw hmasa bik ah tunai kan van chim na chain Gospel Song of Century laksawng pi na van ngah sa khan mah kong he pehtlaih in khan mah bia van ruahnak kha mah biahalnak ah khan van lut hmasa sela mah laksawng na co tikah khan na thinlung umtu ning theih kan duh ngai ko. Si, ka lawm tuk. Vei ah mah hi kanmah kan umnak kha thualam si tikah internet line cu chim hlah, phone line hman he a ṭha lo. Ke tlangbo hna kan va kai. I zei thawngpang ma kan theih lo. I kha lio ah hika hin US lei in kan unu Sailo nu nih kha Aizawl ah atu hi award peknak kan nei la le ram hmang ve ulaw ṭha ti khin kan nu kha rak chawn i kan nu nih chim ding ah khin ah mah cucu hi ralzam dirhmun kan dir lio si caah hin an thinlung a ba i rak i dam ve hna seh tiin khuakhat ram khat te siaherhnak kan nei a si ko hi kha kal usih ti khin kan nupa cun kan i tim le kan vun ra ve i anmah he cun kan i tong hna te hin hotel ṭha tuk ah te kan nupa te kan chiah ve te hin lawmte kan um le a puai zong cu kan va zawh ve tikah khin ruahlo piin mah ka kha ka min khan vun au tikah keimah zong kha ka lau ko. A ruang cu sangau kan phak ah hin Facebook ka kau i Chin Group nih award pek ding program tete an vun thanmi ah khan a dang ka cung ti sila hla kong he pehtlai cun hlasatu tete leikap kha an vun award pek ding kha si i cun kum dang tete zong an pekmi hna kha hlasatu deuh leikap kha a si tikah i a sak lei cun Bawipa nih a kan fial caah ka hei sak ve si ko. Hlasak ka thiam lo, aw ṭha zong ka si lo. Cucaah cun khi ruahchannak pakhat hmanh ka nei lo. Cu belte tu cu hlaphuah lei i award hmuhnak a lam te khi rak ong ve hna selaw hawi tluk kan phuah lo zong a phuahmi lak ah kai mi tel ve caah khin ruahchannak hna kha kan hei ngei kho hnga. Asinain tutan Chin Tup nih hin hlaphuahtu composer lei kap khi award hmuhnak ding lam on lo. Atu hi a kal ciami chungah mu. I cucaah cun ka chim duhmi cu ruahchannak pakhat hmanh kan nei lomi program si. Ruahlopi kan min van au tikah khin kan nupa in kan lau ko mak. Capo biatak in mah cu ka dawt ka zan mang hna lo eh ka vun ti. Mah khin mi nih kan vun kan zoh cio. Kan fale hlasatu pawl ka khin kan fale pawl kha an vun au dih an vun ka zoh dih dih tikah khin kan nupa kan lau ko. Keimah zong cu dir sawk zong kha ka ngam lo bantuk in um. Khin ka vun dir tikah na nu zong kha kha ka dawt keimah lawng cu mah hi laksawng pi cu ka dawt ka lak la hi Bawipa ṭha tuk hi dir tuah va la tu usih ka ti le kan nu zong kha tlawmpal a lau ve. Mah khi kan nupa te cun kan i hruai i kan kan va lak tikah mah ka kha ṭha tein rak kan zoh u law lenglei a nimi kan lo nain lunglawmhnak mitthli luang. Kan i ruahchan lo mi Bawipa le dawtu vialte hmang in hi bantukin a lianngan tukmi award kan hmuh tikah hin lawmhnak mitthli luang timi kha mu vun chim ka lawm tuk. Asi kan lawm tuk ee. Mah hla kha thi a thi hnawp fu ti si cu te nan nan saknak a sau ngai cang ee. Mino cheukhat atu lio mino ṭhangthar deuh nih cun van thei lo zong kha fawi ngai ee. Mah hla na phan hnawhchan cun hi hla hi na phan lio ah zei bantuk thinlung in dah na phan timi te kha maw na phan a ruang te kha mi cun na phan lio zong ah khan na philh khawh lomi te pawl um maw rak kan hrawm ta la hi kong hi hla kong ah. Si a ka lawm tuk. Ka lawm tuk hi hla hi. Bawipa nih keimah hi Aizawl ah toifiang ning mu Pu Lal Cung Nung hmang in Pathian dawtnak theimi ka si. I Pathian dawtnak ka theih hnu in Aizawl ah kum khat kan um rih. I khi tikhin Bawipa nih na miphun hna sinah hi biatak hi va phuang timi kha voi hnih voi thum tiang Bawipa nih aw in a ka theihter. I khati khin si tikah kan nu zong kha ka chim tikah kan nu zong ah zeitin dah Bawipa an fialmi cu kan ṭhutpi khawh lai kan kal lai tiah ka ti le kan nu nih a vun ka thawhpi i Thantlang kan phan. Asinain kei hi zeitik hmanh ah Baibal rel le thawngṭha chim leikap kha ka lakmi si ve lo. Guitar lak i hlaphuahtu kha keimah le ka si khawh ning in ka hei phuah lo mu. I thawngṭha chim an vun ka thiah le tete ka khang la ka ti le ka khan tik zong ah zei ka ti le keimah hna hmanh ka tla lo. A chim zia ka thiam lo. Ka non lo. Zeiti thawngṭha chim thiam le ka duh tuk. Cucaah cun Thantlang khuataw ah khin Buva timi tiva um cu mah cu an ṭam dum te kan nei. Mah an ṭam dum pawng ahcun program te ei lo te in Pathian sinah thawngṭha chim thiamnak a ka pek ti le thawngṭha chim thiam ka cawng. Cu thawngṭha chim thiam ka cawnnak ahcun Inghliam kung khi ka hau le a ngi khi panga ka bunh. Panga ka bunh le zingka in khuang ka tho le kha tho cang ka tho cang ka ti hna le kha hna ka thla ka campi hna. Kha hna ka he thawngṭha ka chim hna. Keimah zong ka amuza kha phun ka cawng ka kin. Ka cawng i an i thumnak zing ah zingka te ka vun thawh cu inn thiam kum te kha tete khin a bir a chuakmi te khan um. Panga lak ah pakhat kha tlu. Mah cun thla ka cam. Thla ka cam lio ah Bawipa nih kan nunnak a bia chimmi cu ṭial u. Inn thiam kung a bir an chuak khi. Khikhi chim na thiam ca si lo khi. A birtertu khi keimah ka si. Cun panga lakah pakhat a tlu. A tlumi ruang khan na lungrawk hlah. A dirmi ruangah khin lawmhnak in khat. Cucaah cun chimthiam hi i tim hlah. Chimthiam cawng hlah. Keimah tu rak ka bochan. Mi nun a ṭhangtu cu keimah ka si lai. Peter hmang i mi thongthum a thlengtu keimah ka si. Bawipa nih thla ka cam cuahmah le he a vun ka ruat le mitthli tla thluahmah. Ka fa nang cu chim thiamnak in chim chim dawhnak in nun dawh tu zuam mu timi Bawipa ka theih tikah kha hmun te kha hla kha Vui na hin cun hla ka phuah hin guitar in hla ka phuah. Hi hla ka cu ramtang guitar zong ka ken guitar lo tin ka ṭialmi hla si. Minung fimnak nih mi nun a thlen. Minung thiamnak nih mi a sersiam lo. Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thongthum thlengtu Peter chimmi bia thluachuah a petu Pathian thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmuh le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nunzia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai. Na zulh cia ka ne to cu ka zul lai. Dinnak ram phak han tiang. Kha hla kha kha buva te i Bawipa nih a ka pekmi si. Bawipa ṭha tuk le kha hmang li hla khin keimah ka nun zong tampi Bawipa nih a ka cawmnak hla si. Tutan ah kha hla thengmang hmang in Gospel Songs of the Century timi award ka hmuh tikah hin hi hla cu ṭial a phuahmi si lo. Bawipa chuahtermi si i hi award a hmutu hi Bawipa si. A ding cotu keimah ka si. Ka Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi hla na phuahmi hi nangmah nih na hei sak pah si kaw a dang atu na hei ruat ṭhan ah khin a dang nih midang nih khin hei sa hna selaw sullam a ngei khun la tiah sullam a ngei dan khi aa khat la tiah na ruat maw? A ruang cu nangmah nih na tonmi Bawipa nih a ka chawnhnak tiah na ruahmi na phanmi si fawn tikah khan maw? Hla hi Bawipa nih kan nun hmang in a chuahter tikah miphun dang cio ah Bawipa nih hluachuahnak ah a hmanmi hna tampi. Laimi zong ah hluachuahnak ah kan hmanmi kan um ve. Hi hluachuahnak ah kan hman tikah hin a chuahnak minung caah si loin an bi a fa hna cawmnak ding caah tichuahnak ah khan hman tu a si. Cucaah cun a satu vialte hmang in Pathian nih sunparnak langhter i hi hla a satu hi tihin pulpit i an sak ngaih zong a si YouTube tete zong an cover ngaih tikah hin a satu hrimhrim zong an kekkuai dih. A ruang cu Bawipa nih chuahtermi si caah a si. Na hla phami an hnu deuh zong ah khan na hla phami kong kha tampi kan van ra thluahmah lai asinain mah na hi laksawng na comi na co hnawhchanmi kan na co na co hnawhmi na hla te thin thin ho phu timi hla chim lo hin hi hi cu mi hi deuh hi laksawng pek a phu deuh tiah na ruatmi um ma? Mah hi cu tihin si. Bawipa nih hin amah le a hmun a hma cio in a herh ning te khin hla a chuahter i tahchunhnak ah paw fakmi caah cun pawnamnak sii a herh cu mu. Raifenhmi hna caah cun raifenh damnak sii. Mah le zawtnak he aa tlakmi damnak sii tete khi sibawi in an kan pek bantuk hin Bawipa nih hin amah le a caan caan le sining cio i kan thazaang, kan damnak, kan rawl a simi te kha chuahter i hi theng hi hi theng hi timi hi ka nei lo. I atu i thi a thi hnawh phu Bawipa nih thluachuah pek bantuk khin zumtu cami puai ti hna khi zumtu lamthluan ah Bawipa nih cami puai a kan tuahmi a phit a har mi kan ton lio caan ah a kan phitpiaknak nun a tettu hna caah zumtu cami puai hna khi an thazaang tuk a si ve. Ukhaman tuk te khi Israel mi hna Egypt rawl um, ramcar rawl um, Canaan rawl um kha bantuk khin rawl ṭhen bantuk khin mu amah le herhnak ka zawn tete ah hin hmual a nei dih ten ka hmuh. Ka lawm tuk. Mah khui nan rak chuah lio ah khan te zei nan tawnmi nan cawlcanghnak pawl kha tlawmpal te hi mah hla aa telnak khuai te khan chim awk a ṭhami um sia rak kan ṭhawm ta la. Kha lio i mah hla telnak kha Bawipa ṭha timi kha si mu. Bawipa ṭha timi kha si. Kha lio kha kha khuai kan chuah hlan ah khin Pathian sinah porhlawt ruamkainak si loin mu hi hla nih hin mi nun a damter i mi nun a ṭhang i mi nun a luatnak a pek khawh nakhnga ding caah Bawipa kan zaangfah ko tiin Pathian sinah rawl nuar te in thla kan rak cam ta i kha hnu ah studio kan luhmi si. Studio kan luh lio zong ah hin kanmah zong kan kekkuai. Studio a neitu Pu Hlon Hmung zong cun music a tumtu zong studio an sa ten kan ruat e tu pulpit cung in an sa i revival a tla ten kan ruat e an ti le studio i hla kan tun tu music kan tun tu tu zong kha Bawipa Thiang Thlarau nih mu an nun a rak tong viar hna i kha Bawipa ṭha khui te kha philh khawh lomi te si nihin ni caan tiang ah ramchung ramleng in ca in siseh phone in siseh tete khannak aw tampi Bawipa sunparnak ding caah kan theihnak ṭapphel a si ma kha. Mah hla na rak phanmi le mah ṭap khui kong he pehtlai in khin a khui thengmang si zong a hla thengmang te khin a musical dan te pawl khi hi te deuh hin rak si si lo hei ti bantuk khi na ruatmi um el ma hi kong ah khin? Hi kong tu cu um lem lo. A ruang cu amah le a chan hoi te in sil kha lio i a music tete atu i an tummi hrimhrim kha thi a thi no phu music an rak tummi hrimhrim tu nih khin atu tiang zong ka ngei ah hin ka nunnak ah mu khi Bawipa hrimhrim nih khin kha hla a ṭamhtu dingah music a tumtu hna thinlung ram zong ah khin bia rak chim tin ka hmuh. Se kan lam tuk e hla na phami kong lei kha van kal usila. Atun ho paoh nih kan theihmi cu hlasak kan theih tluk in khin hlaphan na theih na thiam ti kha ho paoh nih khan theih si. Atu he na hlasak lam kong kha cu va um rih cang na hlaphanmi kong ah khan fung zeizat na phan cang. Keimah cu hla ka phuahmi hi love song ka phuah, ram hla ka phuah, mithi hla ka phuah, cun Sunday school hla tete ka phuah, inn luhnak hla ka phuah, lam kong ka phuah, inn kong ka phuah. Ti bantuk ka si tikah atu ah Bawipa nih a biatak hla phuahnak a mu a vun ka hman ṭhan. Cutin si tikah hla paohpaoh ka phuahmi cu tuhin 3100 reng lo a a si cang tu hi. Love song kong te ah khan biatak tein chanthar nih cun gospel hla deuh in kan theih caah khan love song na phuahmi hi atu tiang ah khi mipi nih an theih bik tiah na ruahmi pakhat tein khi mino pawl na kan chim kho hnga ma? Si love song ka phuahmi ah hin cun chikkhat te hi kan nu kha kan um hnu in atu kha thlakhat hrawng maw atu kha a ka tlun tak cu a ka tlun tak mah lio cu rawl zong ka ei kho lo zep hi si ko lo ka ti cu ahcun kan nu ka phuahmi lawng te fung riat a si. Zarh hnih chungah. Fung riat bak ka phuah le cu fung riat zong ahcun an dihlak in ka duh dih nain atu i tein lampi an ser zong ah eh tiin ka thinlung ka duk rian a ṭuan ṭhan tawnmi pakhat cu cung vansang ah khin a ceu thlapa vang timi hla kha mah hla ka cu atu zong ka thei ah hin ka thinlung hin ka duk tina ka suk lengmang ko kan nu zong suk ve ko la kha. Mah kong te cu tlawmpal van chim ta rih kan sala zei zei sullam ke hla a thei mi zong an um la a thei lo mi zong la te nang na phan hnawh chan me a sullam te ke te nang malai in rak kan chim pe ta la. Oh, kan nu kha foina kan ti cun kan um hnu ah tin alung ka dong ma si hnga ma cu ma si hnga atu kha an vun lak than le Zep hnih hrawng cu tu kha an an vun ting cu. Mah khin cun rawl zong ei kho ti lo. Zan zong a kho hi ko ti lo. Thlapa run lo kha zoh si ko le. Eh thlapa vial khi arfi rual hen ti le kei vial te hin ka ti le ma kha kha ka chuak ko mi cu. Se atu cu gospel hla deuh in khan kan chim na cang kan theih caah khan love song le atu dirhmun in te love song na hmuh ning kong te tlawmpal te rak kan chim ve la kan duh ko. Love song ka hmuh ning hi ten si. Love song hi keimah zong cu za le fung riat ka phuah le biahalnak tete ka tong pah tawn. Ziah love song cu Dawtnak hla timi si cu love song timi cu dawtnak hla timi si cu ziah a ṭha ko lo maw? Oh, popo nih sak ding si ko teh ti kha biahalnak ka tong lengmang zaw. I asinain love song hi dawtnak hla a titu hi love song a phuah bal lomi an si. A ngaite kan ti cun love song cu dawtnak hla si lo. Ka dawt nunnem kan dawt tuk ee, na ka dawt tuk caah kan dawt tuk ve, kan i dawt peng ko la mu, rak ka dawt chin lengmang ko la, kan dawt chin lengmang ko la timi hi love hla kan phuah lem lo. Love song kan timi hi dawtnak hla si lo. Dawt ti lonak hla lawng te si. Ṭhennak hla lawng te si. Zuntuarnak hla lawng te si. Atu keimah zong khua ka ruat. Love song ka rak phuah i kai chir ngai ngaimi cu mah lam ah mual pho si. Keimah zong ngakṭah ka si lo, ho ngai ngakṭah si tiin ka thei lo caw. Misifak fa ka si lo, ho nih misifak fa si tiin ka thei lo cu. Ka ngunkung valpa ka si lo caah e hei ti. Chiahrin le santlai lo val hei ti. Mah le mah mualpho a si tiin keimah le mah cu ka hmuh cu. Cucaah cun love song cu Pathian fa a simi paoh kan kaa in a chuah ding hrimhrim a si lo. Sihmanhsehlaw vawlei mi nih cun an tuipi ding, an i nuamhpi ding hla a si ve ko ti khin ka hmuh ning si. Love song kong lei khe kal ti lo in na hla phanmi lei khe tlawmpal te van kir ṭhan ta selaw. Na hla phanmi kha a tam bak thong thum le za reng cu a tam bak i hi na phanmi chungah hin nangmah pumpak in te naa lungsi bikmi mah ke sullam a ngei bik te le na ruahmi zei bantuk dah a si? Hlan lio ah cun ram hla hei ti cun khua hla te hna pawh mu kan phuah tik anmah le khua zawn cio tete in sullam rak nei dih. I atu Pathian biatak hla Bawipa nih ka nun hmang in a chuahter tikah a foinak kan ti ahcun Bawipa nih a chuahtermi cu amah le zawn cio ah sullam an nei dih. Hi theng hi sullam a nei bik tiin ka timi um lo. A herhnak ah zawn dah sullam nei dih ti ka hmuh. En na hlaphan mi he nangmah lawng nih sak loin atu le bang cu mino te gospel hla sak thiam mithar tampi kan nei an biatak tein anmah nih an van sak cio cun a sami an tam ngai e an sakmi an aw aa dang cio tikah khan nangmah na pumpak na hmuh ning hi hi cu a sakmi aw he aa rem ko le kaa lungsi ngai tiah te thim hleimi na ngei maw? E a sa tu lei dirhmun kan na va hmuh ning te te. Si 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 ka lawm tuk. Hihi khual kan tonnak tete zong amu biahalnak khi ka tong pah ngai cu. I tihin na fale hlasami tete ah hin aho hi dah a thiam bik tein na hmuh ho dah na uar bik ti khan ka hal lengmang. I a foinak kan ti ahcun hlasami he ti ko si mu. I kanmah lebang nih cun hlasami kan hei ti lem hna lo. Hla thawng phuangtu kan hei ti hna lo mu. I hi hla thawng phuangtu kan fale lakah hin aho dah thiam bik, aho dah na uar bik timi biahalnak ah ka tong lengmang. I ka lehmi hna cu hitin si. Keimah ka thinlung bak ahcun bik ti hi an um lo. Bawipa nih a hmannak hna zawn hi ai dang. Tahchunhnak ah ramba hla in Bawipa nih thluachuah pekmi an i dang ve ko. Cun country hla in Bawipa nih thluachuah pekmi an dang ve ko. Cun solo hlanuar deuh Bawipa nih thluachuah pekmi an dang an um ve ko. Cun sik ei in Bawipa nih thluachuah pekmi an um ve ko. Kha bantuk khin anmah le zawn cio ah khin an thiam dih vawlei bia kan chim ahcun Bawipa nih thluachuah pek dih hna. Cucaah cun kan ram ah Bawipa nih aw le zai in thawngṭha phuang ding a thimmi hna lakah hin thiam bik ti hi aho paohpaoh zong nih kan ka in a chuah kha ai dawh lo tiin ka hmuh. Bik ti kha si loin zawn cio ah Bawipa na hman dih hna. Zawn cio ah anmah le zawn cio ah a herhnak ka zawn ah an thiam dih. Ti hi ka hmuh ning si keimah zong. Hla phuah thiam he nan tam ngai e nan tam ngai he hla sa tluk cu nan tam lo sinain mi nan van um pah tikah hla phan tu hla phuahtu pakhat dirhmun zong khan le cun hla lei hin biatak tein a kalmi kan pa pakhat na si bantukin hla phuahtu he na hei theih khawh tawk ah hin ani va hi cu laksawng hei pek ding siseh law hihi cu laksawng pek a phu ko kan miphun lak zong ah hi cu cawisan awk tlak a si ko tiah nangmah nih na hmuhmi hna na um ahcun na ruahnak te zong hla phuahtu lei dirhmun te na ruahnak te zong theih kan duh ngai ko. Ka lawm tuk sian phei mah hihi a herh ngai tin ka hmuhmi zong si cun ka kalnak tete zong tu bantuk cun hlasami lakah hon na uar bik timi an ka hal bantuk hin kan ram hlaphuahtu hi tehin nan tam pah i hi chungah hin aho hlaphuah hi dah aho hi dah nangmah nih laksawng pek ding award pek ding siseh aho dah na pek hnga timi hi an ka hal pah tawn i ka lawm tuk atu zong nan kan ka hal i hi ti hin si atu nai hlasa kan chim bantuk hin hlapha hlaphuahtu zong ah hin mah le pekmi cio Bawipa nih pekmi cio ai dang. Atu kan pa Ci Biak Nawl a kan thih tak cang. Anih hi hlaremh hlasau timi hi keimah ka theih tiang ah hin thong nga phu. Ahohmanh nih Laimi ahcun ka ti ko lai tluk ci si lo. Hlaremh hlasau phuah le cun asinain solo tete Bawipa nih pe ve lo. Cun group song le hlaremh Reverend kan pa Lairam Hu a kan liam tak cang. Tluk ci si lo. Bawipa nih a pekmi hna ai dang bak. Cun kan nau a simi Phun Lian Cung ram hla phuah ahcun tluk ci si lo. Keimah lamang cu zia Sa Phun Lian Cung hi ka theih bal lomi Lai biafang tete biathuk tete a kan coih piak mi ka ti le ka fak taktak. Ram le phuah lei cun tluk ci si lo. Sa Phun Lian Cung hi. Cu ve bantukin zun hla phuah lei cun kan upa H Van Or tlangpi tluk ci si lo. Bia a lak ning tete pawl kha a men lo ka ti bak mi si. Cu ve bantukin revival ṭhanghnak hla phuahtu lei kap ah hin Reverend Zakian tuk ṭha bak lo. Bawipa nih thluachuah pek bak ti ka hmu. Cucaah cun award pek ding si salot ahcun nak ah ram le phuah lei in aho dah award na pek lai ti rak ti hna selaw Phun Lian Cung ka ti bak la. Cun hlaremh le entam hlasau phuah lei kap aho award na pek la rak tana slo G Biak Nawl. Group song le hlaremh ate aho dan na thinlung an tong aho award na pek lai Reverend Lairam Hu. Kha bantuk hin anmah zawn cio ah khin Bawipa nih thluachuah pek mi hna kha khi an um dih timi kha ka hmuh ning si ka lawm tuk. Sa kan lawm tuk. Atu hlaphuah le hlasa lei khi cu van kal ta rih ko seh. Atu lio i kan ram kan ton cuahmah mi dothlennak chungah hin na hlaphuahmi te tampi kan hmuh, na hlasakmi tete pawl kha tampi kan van hmuh, tampi kan ti tikah tlawmpal a van khi a hlannak cun a tam lo ee sinain tu hrawng a van chuak pah tikah hi kong ha pehtlai in Thantlang hla zong na phuah i nangmah pumpak in ram na inn le lo na ngeihnak zong kha na phuah na sakmi kan hmuh tikah khan mah kong he pehtlai in atu hi mah dothlennak hnu in fung zeizat dah hi ram kong he pehtlai in miphun kong pehtlai in na phuahmi si cun na phuahmi tete pawl kha nangmah nih ah mi hi cu sullam a ngei hi keimah pumpak in ka tuar bakmi keimah lei in ka ṭialmi si mipi lei caah ka ṭialmi si ka phuahmi si ti bantuk mah kong he pehtlai khin na kan chim kho kan duh ko. Si si ka lawm tuk. Oh, atu hi a pakhatnak ah Thantlang kan ngeihnak mu Thantlang kan ngeihnak hla he pehtlai in a pakhatnak bik ah khin Sama Bawi Ṭha Chin Thantlang kan zamtaknak le zun kan ngeihnak te le mah ka kha kannih cu Thantlang khuapawng te Thlualam kan um vui chip in kan va cuan i tin a kangh cuahmah lio pi kan inn hrawng kanmah inn hrawng lila kha al cuahmah lio i a hmumi kan si. I minung kan si caah taksa in kan um rih caah kan khualipi a vun ciam ruangmang ahcun kan thinlung te koi caw. Cun a pahnihnak ah Sama Tokzi Tial cun a pathumnak ah Sama Maili Sui Cun keimah zong nih ka vun sak ve. I kan khualipi pi vutcam ah ai can tikah kan tuar tuk. Kan tuar dih. Cu belte tu cu tuarnak lawnglawng in a dih lo kan hla ko peng ngai u law. Zumtu kan si caah sung le zatlaknak nih a tei kho lomi nun nihin ni ah kan nei i Pathian biatak in kan i hnem i Pathian nih nan ca ka tinhmi cu keimah lawnglawng na bik hna cu. Cucu nan ca van chiatnak si lo, nan ca van ṭhatnak a si timi Pathian bia lila hnemh a hauhnak te kha tlangkomnak ah kan hman ṭhan lengmang kha. Mah kha Thantlang kong si ta seh. Cun ram dothlennak kong he aa pehtlai in atu hi fung li fung ah atu a chuak rih dingmi zong um. Nihin ni Dothlennak rian hi CNA, CDF, PDF kan timi rian lawng si lo. Ram pumpi kan rian si dih. Kan fale nih meithal an i put i fing le tlang kip ah ral an tuk i ral an do, rawlṭam ti hal tuar in. Kha lio ah Khuabil in rawl tein thinghram le lunghram le maicam kip ah atu hi a ṭap cuahmah mi an um rih. Cucu kan ram ca raltu mi an si ve. Culawng si lo. Ramleng in Joseph bantuk Bawipa nih thluachuah a pekmi hna nih an inn, an lo, meiman, timan, motor man hmanh lungduh cham kho loin kan ram hal le chat in dothlennak ah ngei le chia an vun hlut. Thazaang an chuah. Cu ve bantukin nihin ni ah Bawipa nih a ka pekmi kei ka meithal cu a pakhatnak ah kan nupa te kan khuk kan i bil, thla kan cam ve, kan mitthli kuan te kan thlah ve. Si khatakhin ram dothlennak ah mah le pahrang cio cun mipi nih lungrual tein tu hi ral kan tuk cuahmah lio si. Atu keimah nih keimah a ka pekmi cu aw le zai le bia le hla hi nihin ni ah meithal caan ah hriamnam caan ah ka hman cuahmah lio pi si ve. Hi kong he pehtlai in sau deuh in vun pek rih ka duhmi cu mah le Bawipa pekmi hriamnam cio chuah in ramchung ramleng lungrual tein hi dothlennak ah mah le pahrang cio hmang in kan cawlcangh caan a si ti ka hmuh caah tutan hi pin lei kap zong ah a chuak ding Bawipa na ka pekmi meithal thar hriamnam thar a chuak ding tampi um rih timi zong kha va vun chim chih ka duh. Ka lawm tuk. Siseh kan lawm tuk. Thantlang hla na phuahmi te pawl ah khan kem ka hei ka hei hmuh khawh tawk ka hei ngeihmi ah te biafang te ka van char duhmi cu Sema Tawk Zi Tial nih a sakmi ah khan te pastor tukhaltu kan tukhaltu a thihnak kong pawl kha na van telh i maka na van telh mi cu zei si Aizaw maw ka nu timi ti khan na telh rua ka ti maka te khan mah na telh zei ruang te ah na telh timi ti te kha van hal kan duh ngai. Si ka lawm tuk ka lawm tuk mak kha mi zong nih cheukhat nih ruah awk an thei la lo mak kha. Mah kan pastor pa a thihnak kha kan inn hmai bak a si. Kan hmai a si i thlanglei inn a voikhatnak a kangh kha si. Zanlei sang ah mah kha inn a kangh cuahmah tikah kan pastor pakhat a si tikah meiphalh ding in a hawile he an rak zuam. Kha lio hrawng kha kan hmai hrawng kha bom he meithal he an ṭhuat cuahmah lio seh tlawmpal a vun dai rua kan ti lio ah an rak zuang i mah khin phaphau te an vun kah hna tikah ai zaw maw ka nu a ti le a tluk thawng kha kan theih. Kan innchungkhar kan inn ta kan i thut. Mah khin tlawmpal te meithal thawng vun daih khin zei dah lawng hnga kan ti te tihin thlalang ong in kan vun bih cu kan pastor pa kha ka cun ril ko. Aw thang le kan ṭap ngam ṭung lo. Kan chungkhar dihlak ka cu kan i kup le kan ṭap. Ka fanu Parpu nih thlalang ong tein video a sei hman a thlak. Mah te kha Facebook te zong ah tihin an vun langhter kho mu. Mah hman a thlatu kha ka fanu Parku si. Aw thang in le kan ṭap ngam ṭung kan ṭap ngam ṭung lo. Innta chung te ah kan i kup le kan ṭap dih. Atu ka chim cuahmah bu te zong hin kan thlam te hin. Aizaw maw ka nu timi aw te kha a tlau kho lo. Cucaah cun eh nihin ni ah kan Thantlang khua inn le lo ciam pinah ngei le chiah ciam pinah kan dawtmi hna kan nu kan pa an ciam pinah kan tukhaltu bik nihin ni ah vawlei bia kan chim ahcun a kan thah piak i a kan nawn piaktu hi zoh sawh awk kan ṭha lo hi te tiin hriamnam chuah caan le kuan le zen chuah caan ah nihin ni ah he tiin thlacam bu tein hla in thazaang ka pekmi le ve mi hna le thazaang ka chuahmi a si. Ka lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk ee. Tutan kan dothlennak ah hin ruah cun nge na chim na chai na chim ve bantukin kan tuarnak a kan tuahsernak khi a fak bak. Hi kong he pehtlai in atu cu kai kan Bawipa Jesuh Khrih chuah caan thla December thla zong kan phan cang e ralzam pakhat dirhmun zong in a dir ve mi na si e Thantlang a bikin Thantlang ah inn le lo a sung zatlaknak a tong ve mi ah na si ve tikah khan tu bantukin dothlennak chung kan cawlcangh lio ciahmah i Thantlang a zamtakmi khuanu khuapa vialte si hna seh cun hi tuarnak chungah aa telmi miphunpi sinah te hi dothlennak kong he pehtlai in na lung um bia theih kan duh ngai. Ka lawm tuk. Ka lung um bia. Mah bantukin kan uammi atu bantukin onnak le chimphutnak caan nan ka pek caah kaa lawm tuk. Keimah cu ka tha dam ngai cang lai. Nihin ni kan rampi hitihin hma he rung he kan rampi inn le lo vialte na tuar. Minung nih kan tuar. Hi lio ah a pakhatnak ah ramdawtu taktak kan herh. Cu ramdawtu taktak cu hlan lio i saṭeih cung i keimah vote nan ka pek ahcun ne cucu kan tuah piak hna lai e. Cucu kan tuah piak hna lai. Kei cu ramdawmi cucu ka si timi kha atu hi khoika dah um ti kan thei ti lo. Ram dawtu taktak, khua dawtu taktak cu Nehemiah cu Persia siangpahrang inn, inn ah nuam tein um ko nain siangpahrang inn i siangpahrang rawl thaw le siangpahrang zu thaw nih a hna ngamter kho lo. A dolh ah a dolh kho lo. Zan ah ih zong ah it kho lo. Rawl lo bak in Pathian sin ah thla cam ve kha. Cucaah khuadawtu pa cu a tuar a ingmi a miphun hna sin ah an tuar in a vai hrawm kha. Cu ve bantukin nihin ni ah ramleng ramchung hmunkip i a zammi vialte nihin ni ah a tuar inmi nan u nan nau tuar innak te hi rak i hrawm ve u law ka in a dawtu si loin nun bak in nan dawtnak van langhter cio u ti kha ka duh. Pakhatnak ah a pahnihnak ah ram caah tisa nei lomi seino ṭhangthar tampi Malaysia an zaam, India ram an zaam, Bible siang ka kai lai, cu siang ka kai lai an ti le tu an zaam dih. Lairam dawtu taktak a nei ti lo. Fanu fapa tampi nei ko ṭung i fanu fapa hna nih an zaam takmi tar lei hnu ah an zaam takmi nu le pa bantukin nihin ni ah Lairam cu fanu fapa vialte hna an zaam tak dih i nihin ni ah aw in theih khawh si selaw Lairam a ṭahnak cu maw ka fa na ka zam tak ko lai maw? Maw ka fanu na ka daw lo maw? Maw ka fapa na ka daw lo maw? Na ka daw taktak lo maw? Na ka zam tak ko lai maw? Chun chun zan zan a ṭap peng lai ti ka ruat. Ram dawtu taktak vialte kan ram zam tak loin Lairam kan i zam tak lai lo timi hi a sak lawng sa loin a phuah lawng phuah loin a tuar inmi Lairam chungah hin a tuar innak a hrawm hna usih timi te kha biacah kan duh hna ka lawm tuk. Siseh kan lawm tuk kan bia a hram thok lai deuh khan van kir selaw tutan ah laksawng na comi hi mipi thazaang peknak taktak za aa tel ca khan na co ti usila kan palh lai lo. E caan ca khan hi na hla thazaang petu cun a taktak zongah na bia hla na phuahmi tete hi thazaang mino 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 upa mipi nih thazaang kan lak ngaingai i hi kong he pehtlai in na hla a ngaitu cun tutan ah thazaang an petu sinah te a donghnak bantukin chimrel na duhmi um si ahcun nangmah caan kan pek ta la. Ka lawm tuk tutan ah Gospel Song of the Century timi award ka hmuh khawhnak cu a pakhatnak ah Bawipa Thawng a si. A pahnihnak cu hi bia le hla ka nun hmang na chuah khawhnak hnga ding caah chunchun zanzan in thla ka campiaktu ka nupi Pi Mang Hluan cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Keimah hi khuadei le nazi pathum pali hrawng ah hin Bawipa nih hla ratter tawn caah hla rat de cang kan ka daw Bawipa nih hla ka pek hi ka ti le zeitluk a miku zong a tho i mei te a ka van pia ball pen le cafung te a ka pek a ka ṭhutpi le he hla ka ṭialpi tu ka nupi si ka nupi cungah sian phei hmang lawmhnak ka vun chim i ka nupi zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. Cun a pathumnak ah dawtu vialte a ka kilhkamtu vialte vote a ka petu vialte nanmah thawng nan si. Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Hmailei zong ah thiamnak in hlaphuah um ve ko. Thiamnak hlaphuah cu a thiam tuk e timi ah a dih. Asinain Bawipa nih a chuahtermi hla cu hnakhaw tiang lawng a phan lo. Mi nun a damtertu a si, mi nun a ṭhangtu a si, mi nun luattertu a si. Cu bantuk hlanung bianung kan nun hmang na chuah khawh nakhnga ding ca thlacam rak ka bawm cio u. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ka lawm tuk. Seh kan lawm tuk atu bantuk a caan na kan pek caah khan kan lawm ti zong kha van chim ṭhan ka duh i Bawipa zong nih in hmang chin ko seh te Amen. Kan kan saduhthah kan thlacamnak a si. Sa kan zohtu mipi vialte zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan biaruahnak lungsau tein na kan ngeih na kan zoh caah khan kan lawm tuk nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih.